A thupi mahmah hi. Vantung Tuuno laibu sungah na min a kigelh hiam cih tawh tawmkhat kikum khawm leng ut ing. Lungdamna Luka laikhak a lian 10, a neu 20. Ahi zongin dawite in na thu hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, a ci hi. Topa Jesu Khrist in ah bang gen hiam cih leh, Tuuno laibu sungah na min a kigelh manin lungdam in, ci-in ah vaikhak hi. Khai leh tuni-in i kikup ding, a thulu dingin ah bang tel ka hiam cih leh, vantung Tuuno laibu sungah na min a kigelh khin hiam ci. Tua gen nuam hi hang. Bang hanga hih thu gen hiam cih leh, Mangmuhna a lian 20, a neu 15na sungah, a nungta mite a kigelhna laibu sungah a min a om lo peuhmah meiphualpi sungah kilawn hi. Nuntakna laibu sungah na min a om kei leh bangzah dongah lauhuai hiam cih leh, meiphualpi sungah hong kilawn khia ding hi, ci e. Tua ahih manin ah eite in ah bang thupi penpen hiam cih leh, leitung i nuntakna sungah Tuuno laibu sungah i min a kigelh maw, kigelh lo cih pen i theih ding nakpi takin ah thupi masa hi, ci-in ah gen nuam ing. Khai leh nambat khatna ah, Tuuno laibu sungah a koici bang mite min kigelh hiam? Tua en dih ni maw? Hi na, Lai Siangtho sungah i muhsa mah bangin, lei pian ma pekin Pasian in a sehkholhsa mite min kigelh hi. Khai leh sanggam nang pen lei pian ma pekin ah na min Tuuno laibu sungah gelh maw, gelh lo cih pen thupi ding hi. Hi na, a hiang hih sungah lei pian ma pekin Pasian in a sehkholhsa mite min kigelh hi. Tua leh a sehkholhsa mite a bangci dan hiam cih pen en nuam hi hang. Lai Siangtho pawlkhat simkhawm ni. Daniel Mangmuhna sungah min thu na kigelh in ah, tua pen bang hiam cih leh, Daniel a lian 12, a neu 1na sungah sim lehang, tua hun a hong tun ciangin Pasian laibu sungah a min a kigelhna mite khempeuh kihonkhia ding hi. A sisa mi tampite in nuntakna a ngah kik ding uh hi. Pawlkhatte nungta tawntung ding uh a, pawlkhatte in a tawntung zumna le minsiatna a ngah ding uh hi. Simkhiat Topa kammal Topa'n thupha piaksak ta hen. A nihna ah, Rom a lian 8, a neu 29 pan 30na sim kik ni. Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Tua ahih manin ama sap mite a sehsa hi a, a sap mite amah tawh a kipawlin bawl a, amah tawh a kipawlin a bawl mite ama minthanna zong a hawm hi. Hih Rom a lian 8, a neu 29, 30na sungah Pasian in a sehkholhsa mite ci-in ah limtakin na gen hi. Hi na, Efesa a lian 1, a neu 4 panin ah 21na sungah zong khat vei sim kik lai ni maw le. Khrist tawh eite i kipawlna hangin vantung gam panin kha tawh kisai letsong namkim hong pia ahih manin eite Topa Jesu Khrist Pa ahi Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa ihi hi. Jesu Khrist hangin ama mite ahi dingin eite a hong bawl ding a sehkholhsa hi a, tua bangin a hong bawl ding pen ama tupna le ama ut ahi hi. Ama it Tapa hangin hih bangin letsong hong pia ahih manin ama hong hehpihna hangin Pasian phat ciat ni. A neu 11na sungah, na khempeuh Pasian ngaihsutna le a geelsa bangin a piang hi. A cil pek a kipanin a ngaihsutsa thu tawh kizui-in Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian tate i hih nadingin Pasian mah in a hong sehsa ihi hi. Hih sungah Pasian sehsa, Pasian sehkholhsa thu limtakin ah kimu hi. Tua leh Nuntakna Tuuno laibu sungah a min a kigelhte a koici bang mite kigelh hiam i cih tak ciangin ah, Pasian in ah leipian ma pek a a sehkholhsa mite min kigelh hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua leh tua a sehkholhsa mite i cih kuate bang hi a, a koici bang mite na sehkholh hiam cih thu tuni-in ah i nuam hi hang. Hi-in ah hih sungah i theih dingin ah Pasian in ah leitung a pian ma a na min Tuuno laibu sungah a gelh hi lo-in ah, leitung a pian ma pekpek a aman Tuuno laibu sungah min a kigelh ding hi. Pasian in a teel, a teel ding mite thu pen aman bangci bangah na bawl hiam cih leh thukhun, mate, thukhun thukip na bawl khin. Tua bangah a thukhun a thukip banga a nungta a zui mite min Tuuno laibu sungah a kigelh hi cih pen hong gen nuam ing. Tua thukip thukhun pen bang hiam cih leh Jesu Khazih sihna pan kithokiksak a nungta taktak hi. Jesu Khrih in ah kumpi, siampi, Topa, Pasian hihna, thukhen mangpa neih hihna khempeuh nei, amah pen thokikin nungta taktak hi ci-in Jesu Khrih a um mite pen Pasian a sehkholhsa hi. Tua bangin ah Jesu thawhkikna thu umin Jesu Khrih min tawh a kibaptai mite, Jesu Khrih min umin Jesu Khazih kumpa Topa tungah a ki-ap siang mite, mate, Jesu Khrih min upna tawh ama lamah lungsim kisuanna om lo a, Jesu Khrih Ngumpa le Topa sangah a ki-ap mite min Tuuno laibu sungah kigelh hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua tawh kisai-in ah Roma a lian 10, a neu 10 panin ah sim le hang. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. Lai Siangtho in amah a um mi peuhmah tavai lo ding hi ci hi. Bang hang hiam cih leh Jew mi le Gentile mi a kideidanna om lo ahih manin Topa pen mi khempeuh Topa hi kim a, ama kiangah a gen khempeuh tungah thupha tampi tak a pia hi. Lai Siangtho in zong Topa tungah huhna a gen khempeuhte in hotkhiatna ngah ding uh hi a ci hi. A neu 9 panin ah sim le hang, Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. I simkhiat Topa kammal Topa in thupha piaksak ta hen. Jesu thawhkikna thu i lungsim sungah um taktak ding. Tua bangah a um taktak mite pen Pasian in ah leipian ma pekah a na sehkholh mite hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. A zom ah Peter zu laikhak masa a lian 3 a neu 21na sungah, tui pen note a hong honkhia tuiphumna lim hi a, pumpi panin nin sawpkhiatna lim hi loin Jesu Khrist tawh thawhkikna hangin lungsim siantho nadingin Pasian tungah kamciamna lim ahi hi. Tua Jesu thawhkikna in note hong honkhia ahi hi. Tua leh tui sungah baptai cih pen, Jesu min tawh baptai i cih pen ah tui sungah tuaksuk a kisil cih pahna hi lo-in ah, Jesu Khazih thawhkikna sungah upna tawh kiphum cih pen a gen nuam hi zaw hi hang. Tua hi-in ah Jesu Khrih pen thokik taktak, a nungta Pasian taktak hi ci-in ah umin, tua i upna sungah tui kiphum banga mite upna tawh Jesu Khazih min sungah kiphum, Jesu Khazih upna sungah kiphum cipna hanga gupna a kingah. Tua le tua Jesu um i cih tak ciangin ah, leitung hong pai mi bang hong suahna pen zong um ding, singlamteh tung a sihna zong um ding, a sisan hanga Pasian tawh kilemna hong piakna zong um ding, tua pen upna hi mah. Ahi hang gupna taktak i gahna le nuntakna taktak i gahna pen Jesu Khazih a thawhkikna thu, nungta taktak ahihna thu, Emmanuel Pasian ahihna thu, vantung pan hong kibalzan suk khomun ahi Kha Siangtho ahihna thu upna hangin ah nuntakna gupna kingah hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah gen nuam hi hang. Tua le upna man i cih taktak zong bang hiam cih pen Lai Siangtho sungah hong kitel ngen in ah, Timote masa a lian 3 a neu 16na sungah Paulu in bang na gen hiam cih leh, i biakna pen a thuthuk a thulian taktak ahihna thu hih bangin i thei hi. Mihing limpua in amah hong kilang a, a man taktak ahihna thu Kha Siangtho in kilangsak a, vantung mite in a mu uh hi. Mi khempeuh tungah ama thu kihilh a, mun khempeuh ah ama thu ki-um in vantungah amah kilato hi. Ka leh biakna a man taktak i cih pen bang hiam cih leh Jesu Khazih a thawhkikna thu hi in ah, Jesu Khazih thokik in mi khempeuh in mu in um in ah vantungah amah kilato hi. Jesu Khazih nungta taktak hi ci-a upna, Jesu Khazih nungta Pasian taktak hi ci-a upna tawh biakpiakna piakna pen upna man, biakpiakna a man hi ci-in ah gen hi. Tua leh leipian ma pekin a kisehsa mi, a kiteelsa mi i cih bang hiam i cih leh Jesu Khazih sihna pan thokik taktak hi, keima Topa taktak hi, ka Pasian taktak hi ci-in ah amah le amah in Jesu Khazih um in sang in, Jesu Khazih a Topa a sanna a kam mahmah tawh pulak, a lungsim tawh um a, a pulak ngiat mite pen Pasian in nuntakna laibu sungah a min ngelh dingah a sehsa mite hi ci-in ah a masa-in ah gen nuam hi hang. Tua bangin ah Jesu Khazih a um a sang, Jesu Khazih min tawh mate a kibaptai mite i min pen tuuno laibu sungah kingelh hi ci-in ah a masa penpen gen nuam hi hang. A nihna ah bang hunin i min nuntakna laibu sungah kingelh hiam? Bang hunin ah na min pen tuuno laibu sungah kingelh hiam? Hih mun santakah i gen ding a thupi khat om in ah, leitung a pian ma pekin gelh hiam? Ahih kei leh i nu sung pan i suah lian ciang gelh hiam? Ahih kei leh tapidaw i suah lian ciangin gelh hiam? Cih khawng ahi zong mate thu tampi tak om ding hi. Hi-in ah bang hunin i min nuntakna laibu sungah kingelh hiam? Hih sanah kei kong gen nop bang hiam cih leh Jesu Khazih sisan tawh thehna i ngah hunin i min nuntakna laibu sungah kingelh hi. Jesu Khazih sisan tawh thehna i ngah hunin i min pen tuuno laibu sungah kingelh hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Mate a lian 26 a neu 28na sungah mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thuciamna kipsak ka sisan ahi hi. Topa Jesu sisan pen i mawhna a mai nading, Pasian tawh kilem nadingin ah a hong buakhia sisan. Tua sisan pen Kalvari mual tungah na kibua in ah na luangkhia in ah Jesu in sihna thuak hi. Ahi hang tua pen nang tungah hong kitheh nai lo maw? Tua pen nang tungah a hong kitheh hun lianteh nang pen mawhmaina a ngah hi-in ah, tua hun lianin ah Pasian tawh kilemna ngah in ah, tua thehna na ngah hun lianin Jesu sisan na tungah hong tun hun lianin ah na min tuuno laibu sungah kingelh hi ci-in ah ken hong gen nuam ing. Johan a lian 16 a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Kha Siangtho hong tun ciangin ah leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu hong laktel ding hi. Mimawh i hih laina, mawhmaina i ngahna, mate, thukhenna hong hilh ding hi. A zomah Pasian kammal Lai Siangtho khat sim lai le hang. Korintu nihna a lian 6 a neu 2na sungah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in a hun hoih a tun ciangin note hong ngetna ka hong ngai a, kong hotkhiat ni ding ciangin note ka hong huh hi, na ci hi. Tua hi a, tuhun pen a hun hoih hi a, tuhun pen hotkhiat ni hun hi ta hi. Hong ngetna, mate, note hong ngetna ka hong ngai a. Mihingte in Pasian tungah bang thu ngen cih pen Pasian in a bil tawh ngai hi. Tua na ngetna sungah mawtaw ngen maw, taih inn ngen maw, Sum le pai ngen maw, mate na deih khat peuhpeuh ngen maw, ahih kei leh Kha Siangtho ngen maw, ahih kei leh tuuno laibu sungah ka min a kigelh takpi mah hiam, Topa aw, ci-in ah mawhmaina thu gen hiam cih pen Pasian in ngai hi. Amen. Tua ahih manin ah na nget pen bang hiam thupi mahmah ding hi. Jesu Khrist sisan thehna na ngah theih nadingin ah sisan ah thehna a gen siam dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Khai leh Jesu Khrist sisan ah thehna thu Lai Siangtho sungah khatvei en kik ni. Peter zuh masa lian 1 a neu 1 panin ah sim lehang, Pa Pasian in ama gimna sa bangin note hong teel a, note in Jesu Khrist thu mangin ama sisan tawh sianthona a ngah dingin a Kha Siangtho tawh note mi siangtho in a hong bawl hi, ci. Note tungah hehpihna le nopsakna thupha hong tamtun semsem ta hen. Jesu Khrist sisan ah thehna hanga sianthona le Pasian mi suahna thu Peter zuh in ah limtakin hong gen hi. Tua ahih manin Jesu Khazih sisan tawh thehna a ngah dingin Pasian in a hong sehkholhsa om mah bangin note a hong sam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang pen Jesu um, tapidaw suak cih mai ciang bek hi lo in ah, Jesu Khazih sisan ah thehna na ngah dong, Kha Siangtho tecipanna na ngah dong, Topa Pasian sam in ah thu ngen in, Jesu Khazih a thawhkikna sungah upna tawh kibaptai in ah, Jesu Khazih mai-ah lungsim kisuanna a om lo lungsim siangtho tawh ki-apna kisam hi cih pen hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Jesu Khazih sisan thehna a ngah mite tuuno laibu sungah a min kikhum hi. Tua sisan thehna bang hun in kingah hiam cih leh, Jesu Khazih thokik taktak Pasian ahihna thu umin, Jesu Khazih mai-ah a lungsim, a kha, a ngaihsutna khempeuh tawh a ki-ap mi, Jesu Khazih nangmah Gumpa Honpa na hong sang ing ei ci-in amah mah in Pasian a huankhan mite in ah tua tuuno laibu sungah min kingetna ngah hi cih pen gen nuam hang. Tua bangah i huankhan laitak, tua bangah Jesu i sap laitakin ah Kha Siangtho in tua bangah Jesu Khazih Gumpa Honpa a sang a huankhan mite pen Jesu sisan theh a mawhmaina ngahsak hi. Tua sisan a thehna, a theh hun laitakin, amen, Jesu Kha Siangtho in ah Jesu a um mite Jesu sisan a theh hun laitakin, sisan thehna a piak laitakin ah tuuno laibu sungah a min kingelh hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam hi ing. Khai leh nambat thumna ah Jesu Khrist sisan pen kua in theh hiam? Pastor-te in theh hiam? Ahih kei leh Israel-te siampite khawng in theh hiam cih pen tuni-in ah theihhuai mahmah hi. Tua sisan pen kua in theh hiam i cih leh Kha Siangtho bekin theh hi. Kha Siangtho bekin tua gupkhiatna thu pia thei in ah, Kha Siangtho bekin tua mawhmaisakna thu teci pang thei hi cih pen Lai Siangtho tungtawn in ah kimu hi. Tua ahih manin ah Jesu sisan pen thu um mite tungah kua in hong theh hiam cih leh Pentecost Kha Siangtho in hong theh hi cih pen hong gen nuam ing. Tua ahih manin Topa Jesu in ah Kha Siangtho thu pen limtakin ah hong gen in ah, Luka a lian 11 a neu 13na sungah, note mihoih lo hi napi-in na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hih uh leh, vantunga a om na Pa un a gente tungah Kha Siangtho pia zaw kan ding hi lo ahi hiam? Mihoih lo, migilote nangawnin zong a tate tungah na hoih piak ding thei ahih leh, a tate ngetna pia thei ahih leh, vantunga om na Pa un a ngen mite tungah Kha Siangtho pia zaw kan ding hi lo ahi hiam? Amen. Tua leh Kha Siangtho na ngen ngei hiam? Jesu sisan a thehna, mawhmaina, sianthona na ngah nadingin Kha Siangtho na ngen ngei hiam? Kha Siangtho na ngah khin ta hiam? Kha Siangtho a teci panna na ngah hiam cih pen tuni-in ah kidong nuam sansan hi hang. Johan a lian 20 a neu 31na sungah, hih laibu sungah a kingelh thute pen Jesu Pasian Tapa Khrist ahihna thu na up theih nading uh leh ama min hangin thu upna tawh nuntakna na ngah theih nading uh deihna tawh a kingelh ahi hi. Hih Lai Siangtho bu sungah a kigelh thu i cihte pen Jesu Khazih sihna pan kitho kiksak zo in nungta taktak ahihna thu, Khazih taktak ahihna thu up nading le ama min hangin nuntakna Kha Siangtho na ngah theih nadingun a kigelh ahi hi. Amen. Khat sim lai ni maw? Sawltak a lian 2 a neu 38na sungah, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Peter zu in a zong Kha Siangtho a ngah nading deihsak. Topa Jesu in Kha Siangtho ngen un ci. Kha Siangtho mah in mawhna thu, mawhmaina thu, thukhenna thu hong hilh ding hi ci. Kha Siangtho mah in nuntakna note hong pia ding hi ci. Peter zu in a zong hih Lai Siangtho sungah Jesu Khazih min tawh tui kiphum un. Jesu Khazih min sungah kibaptai un. Tua hileh Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci maw. Tua leh Korintu masa 12 a neu 13na simsuak pen lai ni. Jew mi i hi a, Gentile mi i hi zongin, sila i hi a, sila ahi lo mi i hi zongin, eite minam tuamtuam i hih hangin Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi a suak dingin ama sungah hong phum a, eite khempeuh tungah a hong kipia pen tua a kibang Kha Siangtho khat bek mah ahi hi. Korintu masa lian 12 a neu 13na sungah eite khempeuh pen Gentile mi hitaleh, Judah mi hitaleh, Jesu Khazih sungah kua in hong phum hiam cih leh Kha Siangtho in hong phum hi. Amen. Tua ahih manin Kha Siangtho in ah Jesu Khazih sungah hong phum tak ciang bekin Jesu mi kihi thei. Tapidaw i suah man bek a Jesu mi cih bang hi lo. Pawlpi khat peuhpeuh i lut man a Jesu mi cih hi lo. I tel ding a, Kha Siangtho in ah Jesu Khazih pumpi sungah hong baptai ciang Jesu mi kihi thei pan. Amen. Tua hi in ah tuni in i gen nop pen bang hiam cih leh kua in Jesu sisan hong theh hiam? Jesu sisan kua in thu um mite hong theh hiam? Amen. Tua pen bang hiam cih leh Kha Siangtho in hong theh hi. Kha Siangtho in thu um mite Jesu sisan theh hi cih pen i gen nop thu hi. In ah pastorte theh hi lo, siampi tulpi kicite theh hi lo. Pentecost Kha Siangtho in hong theh. Tua Kha Siangtho pen kua min tawh thu ngen leng hong pai hiam cih leh Jesu Khazih min tawh hong pai. Amen. Min dang khat peuhpeuh tawh hong pai lo mate. Vantung mi min, leitung mite min, mi siangtho min dang tuamtuamte le pasian dangte min tawh hong pai lo in ah, sihna zo in a thokik pa Nazareth Jesu Khazih min tawh hong pai hi cih pen tuni in ah gen nuam hi hang. Tua leh nambat lina ah, nuntakna tuuno laibu sungah i min a kigelh lam bangci thei ding i hi hiam? Amen. Tua leh nang pen tun Jesu um ta, tapidaw suak ta, tui zong kiphum ta, puaidaw zong ne ta na hih leh, Jesu Khazih tuuno laibu sungah na min gelh taktak maw, gelh taktak lo cih pen bangci thei ding na hi hiam cih pen tuni in ah gen nuam hi hang. Tua pen Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho in ah nangma kha sungah teci a hong panna tawh thei ding hi. Rom a lian 8 a neu 14na pan sim ni. Pasian Kha Siangtho in a makaih mite Pasian tate ahi uh hi. Note tungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho in note na lau nadingun sila in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak ahi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi. Eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong a hong genpih hi. A neu 16na sungah, Eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong genpih hi. Tua ciangin ah Pasian ta taktak na hihna, Tuuno laibu sungah na min a kigelh taktakna thu pen nangma kha sung mahmah ah Kha Siangtho in teci hong panga hong hilh ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua Kha Siangtho teci panna i ngahna hangin ah i min mantakin a kigelhna, Jesu a taktak i hihna, piangthak taktak i hihna khamuanna kingah hi cih pen gen nuam hi hang. Efesa a lian 1 a neu 13 pan 14na sung khat sim lai ni. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho a hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in i ngah taktak ding a kician ahihna thu a hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phatcian ni. Note in lungdamna thu a manza in Khrist na up khit uh ciangin Pasian in ama mi na hihna uh Kha Siangtho hong piakna tawh hong ciamteh hi. Jesu um taktak le um taktak lo i cih pen bang tawh kiciamteh hiam cih leh Pasian lampang panin ah Kha Siangtho tawh kiciamteh hi cih pen gen nuam ing. Tua le tua Kha Siangtho ciaptehna i ngah tak ciang, teci panna i ngah tak ciangin ah khamuanna taktak a kingah hi pan hi cih pen hong gen nuam ing. Tua ahih manin kong it sanggamte, tuni-in ah Jesu Khazih i upna sungah Kha Siangtho teci panna taktak i ngahna hiam, Tuuno laibu sungah i min a kigelh taktak hiam cih pen kisittel ding hi hang. I min gelh taktakna thu, Kha Siangtho teci panna thu i ngah nai kei leh tu mahmah in ah thu ngenin Pasian i zon ding Topa min tawh hong hanthawn nuam ing. Tua hi-in ah vantung gam thu pen Pasian Kha Siangtho bek tawh a kivaihawm, Pasian Kha Siangtho bek tawh a kisem ahih manin ah Kha Siangtho na neih kei a, Jesu Khazih min hangin ah tua Kha Siangtho na ngah kei leh pen vantung gam tung lo ding, hell a kitung ding ahih manin ah tuni-in Jesu Khazih a thawhkikna hangin a min umin a Kha Siangtho sangin Kha Siangtho teci panna tawh khamuanna a ngah kingkeng dingin ah nikim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei.